Lakha sirkep Amreng MAC constituency keparlopon polling station kep along ASDC, APHLC lapen Congress pen kadokave bang 4476 armu atum methang asong aphan ning kachethe kavedet pen methang asong aphan che-o tekangsi BJP mate Bharatiya Janata Party asong along chepa-okdun rintisi EM Rina Terangpi asai katiki abiri along pidong amir aphan lanadun rinti. Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi tapat pathu aklam along kachepa-ok armu kachingrum amei padopon. Kedamtang Jangmi poni phai 23 arni lakha sirkep Amreng MAC constituency polling station kep keparlo tapat Langkeroi, Longle Than, Badong, Rongpangbong, Tadolangso, Nonsrong, Madan Mem-i, Murap ahavar along ASDC, APHLC lapen Congress along kedothip atum amethang asong aphan ning kachethe kavedet ajok Bharatiya Janata Party mate BJP along kadokave bang 4476 armu kachepa-okdun pen Karbi Anglong Autonomous Council kechari CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Rina Terangpi aphan kangnek alum pebat. Bangso ahut havar arat akar-i ason do-an Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kachingthur asai amo kedengponji aphan lamchak chepipon. Ringwel hum 1 Community Hall Assam Mala 3 atovar kehut pen havar arat kachelengphunji aphan lamchak chepipon. Kachepa-okdun arat aning aklong pen BJP along kachepa-okdun pen kevangji MLA akilik kebi along ador keso vote kipi pen kepahaidunji aphan lamchak chepi. Lapen kachepa-ok armu kapangrum amei kebi along alhi sarpo aman peng pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, BJP West Karbi Anglong amaiphu Radip Ronghang, EM Sangpi Rina Terangpi, Mongol Sing Timung, Sangpi Kache Rongpipi, Doctor Habe Teron, BJP West Karbi Anglong Mahila Morcha kongchunbangpi Lolita Terangpi pen kechenglok Board Chairman VLC atum chetongdunsi BJP asong kangtang kringji aphan lamthe chethan chimungpon rinti. Karbi Anglong 26টা সমষ্টিত ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি যোগদান কৰা কাৰ্যসূচী আছে। অহা 28 তাৰিখ নিলিপ প্ৰায় 3000কৈ অধিক পৰিয়ালে যোগদান কৰিব। 29 তাৰিখে ৰংখাই MAC সমষ্টিত 4000কৈ অধিক পৰিয়ালে যোগদান কৰিব। 30 তাৰিখে চিলাচৰ সমষ্টিত 3000কৈ অধিক ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি কাৰ্বি আংলঙৰ স্থিতি হৈছে, কাৰ্বি আংলঙৰ 26টা সমষ্টিত সমান্তৰাল হিচাপে ডেভেলপমেণ্ট কামবিলাকত পূৰণ হৈ আছে। সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত লৈ কাৰ্বি আংলং স্থায়ী শান্তি হোৱাৰ কাৰণে মানুহে গম পায়। আৰু যিটো নেকি APHLC দলে ৰাইজক বহুতো অপপ্ৰচাৰ কৰিছে, মনোহজা কথা কৈছে, সেইকাৰণে মানুহে এইবিলাক লাহে লাহে এইটো দল ত্যাগ কৰি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিত যোগদান কৰিছে। ছাৰ, এই সীমা সুৰক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত কেনে? তো আপোনালোকে জানে, এইটো ব্লক 1, ব্লক 2ৰ ক্ষেত্ৰতো কৰ্ণাটকত আপোনালোকে ষ্টেটমেণ্ট দিয়া হৈছে, যিটো নেকি আমাৰ ইয়াত খান্দুলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যিমানখিনি ব্লক 1, ব্লক 2 বুলি তেখেতে কৈছে, সেই ব্লক 1, ব্লক 2টো গোটেইখিনিতো কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি বুলি তেখেতে নিজে কৈছে। আজি ইয়াতে স্কুলো আপুনি পৰিদৰ্শন কৰিছে? স্কুলটো কালি পৰহি টেণ্ডাৰ ওলাব আৰু অপেনিং ষ্টেজটো টেণ্ডাৰ হৈ গ'ল আৰু 100টা ইয়াত খোৱা পানী জল জীৱন মিছনৰ অহা আগতে ইয়াতে ৰিংবেল কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল দিয়া হ'ব। Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.